Ziko mochea. Ineyo nditha kunena kuti mukudziwa kuti ukaluza mamuna wako umakhala so heartbroken. Ineyo chimene ndikudziwa ncho kuti achibale ndi amene amalumikizana ndithu ndi aboma komanso aku office kwawo ku polisi. Zikomo. Zikomo share. Funso lina ndilonena kuti tamva kuti amalumikizana nawo mwina achibale kapena ku office koma ngozi imene inachitikira akuboma akupasa nkoni chipepeso china chilichonse kapena gratuity kapena pension. Zikomo. Zikomo kwambiri chair. Aboma zitachitika muja anatithandiza monga tonse tikudziwa popeza zinthuzo zinali poyera. Patapita nthawi anapezeka kunena kuti chaka chatha tamanga chiliza anatithandizanso boma limene linalipo nthawi imeneyo koma kuti tipange access gratuity panali mavuto ambiri. And gratuity, not gratuity as such, koma pension talandira February this year. Kulandira konso talandira yochepa, tinalandira koma ina inatsala imene ndi ya miyezi 6 kuyambira ndiye kuti 2024 January mpaka na June imene my late husband amamwalira. Kumbali ya compensation ya imene amanena kuti munthu amalandira akamwalira ali pa ntchito tinalandira. Koma pension iyo sanami tinavutikira kuti tipeze. Ndi amene anatithandizira kwambiri anali Madam Mary Chilima. Ndi amene titaona kuti anzathu onse zawo zatheka timagogoda kwa iwo being mayi wathu kuti atithandize kuti tipanga bwanji. Ndi kumbali ya chithandizo cho kapena kuti pension tinauzidwanso titafunsa kunena kuti amene ali pa contributory sama amatiuza in two ways. Amanena kuti gratuity imakhala mkatikati mwa ndrama imene talandira titapita ku pensions ku city center. Koma ngati tufuna clarity anatuza tifunse alese ku ministry kwake ndekuti ine ndimayeneka ndipite ku state ndikafufuze kuti kodi za gratuity zimayenda bwanji popeza that time mkuti anzathu ena onse ngati ineyo wa ku polisi ndekuti mkuti akapheni the very same week anali yawo itatheka. Ndi chifukwa cha chimene chocho ndinafusa anatipatsa nambala kuti tifuse aku pensions yo. Nditita umati ukafuseyo amati ayi kafuseni kumene mukuchokera kumene your late husband amagwira ntchito. Anena kuti imakhala mkatikati mwachani mwa payment imene mwalandirayo komano chipepala chimene timalandira as payment proof of payment yathu si mapanga indicate kuti this is gratuity, this is what. Though ineka sukuluko ndinapangako being mphunzitsi koma sindinaonepo patalembedwa kuti tingazilongosole bwinobwino. Nde mwinaso ndi mwayi umene ndikhoza kupempha kunena kuti mwina mutatiunikirako mupeze mwina wayenerera kuti mwina atiunikireko kunena kuti ngati ili mkatimo nditiyo chifukwa pa chipepa apo sipanalembedwepoyi. Ndi mwinaso ndi mwayi wanga onena kuti pamene popo mwina mutatifufuzirako kuti kodi mafamilies a janali under contributory aja zinthu zawo zinayenda bwanji. Zikomo che. Share funso lomaliza. Ndonena kuti munatifotokozera zoti maliro anali kumoshale ku Sunset. Ndimafuna ndifuse wina aliyense amene anaona nkhope kapena kunali kafukufuku kuchipatala kwanakuuzani kuti
ngozi imene inachitikira ili motere zimene afufuza iwo kayamati ma postmortem kayamati machani zinachitikapo kuti anakupasani ripoti limenelo. Zikomo. Zikomo chair. Kumbali ya report ya postmortem sitinalandire as family. Chifukwa ngati mwaona ine simunaone spouse yeka. Mwaona so family ya Chimanini. Ndi kuyankha papa mogwirizana kuti ine sinayone komanso family ya Chimaniniyo nditafufuza sanalandire. Zikomo. Kuona nkhope anakulolani ngati pale amene wakuchibanja anaona nkhope? Anapita kukapanga identify ma bodies atafika. Koma kuona nkhope ngati mene zimakhalira maliro ena aliwonse sitinaloledwe. Amene anakaona ndokhawa amene amafuna kukapanga identify kuti munthu wathuyo ndiutiyo. Zikomo che. Zikomo kwambiri share mafusa nali omwe wachoka Kasungu North. Zikomo. Chairman Zanzibar. Zikomo kwambiri chair potipatsanso mwayankha kuncheuzo zimvaye kuti tiafuse mafuso mayi Chimaneni. Poyamba tikupepeseni mayi Chimaneni chifukwa chotaya okondedwa wanu. Fuso langa likutsatira fuso lomaliza limene anafusa Honorable Beatrice Mwali Kasungu North ngati sindolakwitsa. Anakamba kuti panali achibale amene anali ndi mwayi okaona unali ndi mwayi ona nkhope ndi munayankha kuti ayi panalibe koma mmodzi wa achibale anakachita identify. Fuso langa ndila kuti munali ndi mwayi woti wachibale anakuwuzani mmene condition inalili. Fuso la number 2 zovala zimene anavala malemu anthu imene amachoka pakhomo kumapita kukagwira ntchito analali nazo nanga amene amakonza mwambo wa maliro kapena amakonza thupiro anakuyitanitsaniso ni zovala zina zoti kapena malemu akavale kapena zinali bwanji pamenepo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri chair. Zovala zimene anabwera kudzatenga uniform ina. Anabwera ndithu kudzatenga uniform ina. 1 2 munafusa kuti anakaona nkhope ananena kuti zinali paka munafusa choncho sorry chair mwina ndingobwerezanso ndinafusa kuti munanena kuti achibale anali ndi mwayi opita kukachita identify the body. Ndi fuso langa linalira kuti anali ndi mwayi okufotokozerani kunena kuti thupi la malemu linali looneka bwanji. Zikomo chair. Kufotokoza kwake kunali njeno chifukwa lisanali heartbroken. Anangonena kuti zinthu sizinali bwino. Anayankhula choncho. Shabwino nanga kunkhani ya zovala anali kuti asintha kale uniform mene anakuyitanitsaniyo kapena anali adakalibe mene anabwerera nawo thupi anabwerera nawo. Mkufufuza kwanga anandiuza kunena kuti anapita poyamba asana konze matopi ndi anazapita soka chiwiri atakonza kale matopi. Chabwino mangofuna ndimvetsetse kuti koyambirira akatapita anakapeza mmene thupiro anabwerera nalo makamaka kunkhani ya zovala pozindikira kuti munthu amene amamwalira analali mu zovala ndipo mmene amakuyitanitsani uniform yachiwiri which means anakasintha uniform ine imene anapita atavalayi. Nthawi imene amakaonayi anapeza kuti anali ndi zovala. Zikomo chair. Koyambirirako apopo ndikhoza kunama nditati ndiyankhe kuti anawapeza ndi zovala zimene anachoka nazo ku nyumba kapena sanapeze nazo. Koma uthenga umene ine ndili nawo ndonena kuti anakapanga identify ma bodies okoyambirira matupi asanakonzedwa. Kenako atakonzedwa ndi pamene anapita kukaona.
pamene amapititsano zovala zimene anatenga ku nyumba ngati uniform. Chabwino cheya mwina lingokhala pempho kunena kuti ngati kungakhale kotheka amene anakachita identify nkhope ya malemuwo kuti mwina atipatse dzina lawo through secretariat komanso mwina macontacts awo kuti tithenso mwina kuwafikira kutsogolo kuno. Zikomo kwambiri. Zamveka. Mulanje North. Zikomo chair. Poyambirira ndijoyinane ndi anzanga amene apepesa. Ine kuchokera ku Mulanje North, mulandire chipepeso pa imfa ya munano okondeka amene atisiya pa 10th June 2024. Pepani kwambiri. Ine ndi mafunso awiri. Yoyamba ndi ya mmene communication imakhalira poti amunanu ndi chifukwa cha neja ntchito mapeza kuti akuyenda. Mumatha kumapanga nawo communicate ali airborne, lese akamanyamuka mwina ali mwamba muja takhala pang'ono kufika kapena tafika pa maulendo amene amakhala nawo. Zikomo cheya. Ndizoona ndi kuti my late husband amayenda kwambiri malingana ndi nature ya ntchito yake. Amati chimene amaonetsetsa ndichonena kuti akamanyamuka anditumizire text. Ka chifukwa cha ineso ntchito yanga sindiona nthawi imeneyo koma ndimathande kuti ndikafuna kuona kuti ndikuona ma message anje ndi mapeza onse kuti mwina anyamuka afika. Zimachitika ndithu. Koma sindingayankhe kuti amalembera mu ndege kapena samalembera mu ndege. Apopo ndeti ndine nabodza. Zikomo cheya. Ndiye on this particular day maulendo huu anatumiza ma message aliwonse kwa inu. Ayi cheya. Zikomo. Zikomo kwambiri. Lina ndilo kuti malema munano anali ADC kutanthauza kuti malemo Dr. Chilima anali mtu mmoja mandalia kwambiri kunkhulupiriraso kwambiri. Ndiye sindikuziwa pa kukhala kwanu ngati banja ngati pa siku naliyonse anatha pa kukambirana kwanu pawiri wanu kukuuzani nkhawa kapena makonsensi kapena mawalezi aliwonse kukhuzana ndi chitetezo chawo komanso cha abwana awo achilima. Zikomo cheya. Ndofuna ndinenetse kunena kuti palibe tsiku limene amunanga chisomo chimaneni ananena kuti mwina pali chiopsezo chilichonse cha moyo wawo. Palibe. Timakhala bwinobwino as usual ndithu bwinobwino. Ndi panalibenso chokayikitsa chilichonse chimene unganene kuti kapena munthu akoneka kuti pali kena kake munthu azekapo madziwana kuti mwina munthu imene lero aonekera there is something. Koma ayi ndithu timakhala ndithu bwinobwino. Zikomo cheya. Zikomo kwambiri cheya. Leza Kasena. Zikomo kwambiri cheya. Ndi joinena ndi anzanga kukupepesani mai chimaneni chifukwa cha kutaya okondeka anu. Ndi mafunso awiri okha amene ndimona ngati kuti akhoza kutithandizirako pang'ono. Nkhani ya imene anakamba Cheu Mvai cheya. Mwina pene mutithandiza madetails anthu amenewa. Mafuna nditamva kuti amene anapita kukapanga identify the body amene anakaona kudzana kuti pena sizinali bwino. Koma anakaona nkhope plus mwina asanaka sinthe koma sada sintha zovala. Anali ndani? Zikomo cheya. Anali brother wa my late husband ndi uncle wao. Chabwino mwina mkozagera mai nawo. Anali David Chimaneni ndi
Mr. Gladson Chipumphula. Zikomo Chair. Chipumphula wa apolisi aja? Chair, apolisi aja. Nkhani ya autopsy na report na polisi mna ngati kubanja simunauzidwe simukulidziwaso ndichoncho. Mwina ndingokonza kunena kwake ndinanena kuti sitinalandire. Koma zimene zinali mu report matapeza munava pena payata kulongosolaniko kupata kuti simunalandire. Sitinamveso pena paliponse. Tili blank situkudziwa kina kaliponse ngati banja. Zikomo. Chimene mukudziwa ndi chani za autopsy? Simunalandire koma mukudziwa po chani? Mene ankapanga anakuuzani kapena mukudziwa chani? Ineyo ndikhozonena kuti chitikeni zinthu zimene chanzo being incident yoopsa kwambiri. Komanso ndiyoyamba kuti ichitikeko. Aliyense mtima wake umakhala kuti suli m'malo. Ndengati anthu okuti mwina anthu mangaonera patali. Koma mumamva chimawawa. Ndekuti kumbali ngati aifeyo ngati ineyo munthu wati ndimakhala naye full time ndichowawa kwambiri. Sitinamve. Mukanakonda kuti komiti kuthandizeni kuti muveza mu autopsy report yo kapena mfuna ina ya nyowani kapena kuti komiti kuthandizeni kuti mulandire report ma autopsy report akuti alipo amangani ndi inquiry yakaleja amati ma report yo anali ku OPC ma families amapeza akafusa. Nino fati mukadakonda komiti itothandizeni motani. Kufuna mutaona ma report yo kapena kukhale report la nyowani la autopsy. Mmene ndanenera kale kuti chinthu chichi ndicholemera kwambiri. Ngati banja kuti tikhale ndi closure tikhoza kungofuna kungoona. Though by the end of the day they are not coming back. Koma ndife anthu timangofuna kuti basi we should have that in heart unena kuti tadziwako ziwiri zitatu. Izo mwina sitingadziwe zonse. Koma zimene tikuyeneka mwina kudziwazo ngati mwayi olipo zomwezo zikomo Chair. Zikomo Chair. Letsa Mayani. Zikomo kwambiri Chair. Pepani kwambiri mai chifukwa choluza ukondedwa wanu. Ine ndikupepeseni malo mwa anthu onse akudetsa Mayani komanso Amalawi onse. Koma Chair, funso langa kwambiri ndimafuna ndidziwe pa nkhani ja anafotokoza ya foni. Munkuona kwanu mai foni ya amuna anu inali yophweka bwanji kuzindikirika kapena inali yovuta bwanji kuzindikirika kwa anthu ena? Munkuona kwanu inali yophweka bwanji kwa anthu ena kuizindikira kapena inali yovuta bwanji kwa anthu ena kuizindikira? Ndikutanthauza kuti ngakhale tati yasidwa pa tebulo ngati apa anthu ena angayizindikire bwanji? Munkuona kwanu. Zikomo Chair. Mwina ndinene kuti itakhala kuti foniyo ndi yabwinobwino pamwamba anayika nkhope yawo. Ndi identification yoti munthu foniyo ndi yabwinobwino it's so easy kuti aitani ayizindikire. Fika ukangopanga press ndetu uona chithunzi cha munthu chicha. Koma kuti mwina ngati palibe chithunzi cho ndeti ndizovuta kuti munthu ayizindikire. Komanso ngati mwina ili yoti ili ndi mavuto ena ndizovuta. Zikomo Chair. Okay. Pakuti komiti ino imafunisisa itadziwa kwambiri mwina za mauthenga ena ndi ena omalizira mwina amene angakhale kuti mwina sanafike kwa kumene munthu amafuna kutumiza. Tingoyerekeza tikudziwapo mboni ina inazanena kuti panali uthenga wina umene munthu mmodzi yekha mndegemo analemba kufotokoza kuti too much turbulence. Komiti ino imafunisisa itatolera ngati panali mauthenga ena ngati amtundu umenewo amene mwina anthu ena analandira.
ndimafuna nditadziwa ngakhale kuti funsolo mukhala ndi ufulu kuliyankha kapena ayi, chifukwa tili pano ndi pa open. Ngati simungathe kuliyankha ingonena kuti sindingathe kuyankha, koma ndimafuna nditadziwa kuti foni imeneyi itati mwina yayaka yatsekulidwa ili on ndikungoganiza muli ndi mwayi woti mutha kulowa kuitsekula ma password ndi zina zotero kumbali yanu inu ngati okondedwa wawo amalemu? Zikomo chair, kwambiri kwake ma password ndimadziwa. Zikomo chair. Funso langa lomaliza chair, ndimafuna ndidziwe ngati mukudziwapo ena mwa anzawo amalemu amene anapita nawo kukafufuza ku Chikangawa, ngati mukudziwapo mmodzi ola awiri ena alonse kapena amene anakufotokozera kuti ine napita nawo kapanga nawo search, nangofuna ndidziwa mepo chair. Zikomo kwambiri. Amene anali pafupi ogwirizana nawo kwambiri. Zikomo. Funso limene lolo ndilovutirapo kuyankha, chifukwa chonena kuti mmene ndanenera kuti chinthu chija chinali chovuta kwambiri. Nde sindinganene kuti munthu kana abwera kudzandiuza zokuti napita nawo. You can imagine kuti iwe ukulira ndi munthu azikana kuti nene napita. Ndi mene scenario ngozi yapa nsewu ndi imene jaya ndi zinthu ziwiri zotani zosiyana. Ndi nchifake tukukanika chipanga process ifika kuti ndi chachilendo ndi chodabwitsa. Ndithu chair. Zikomo kwambiri. Kuzomaliza Zomba Thondwe ndeti maizende Vice Chairman. Ndithokoza kwambiri chair. Naneso mundu ndiyambe ndikupepesa ngakhala nzanga apepesa kale, ndipo tipemphere kuti mzimu wa malemu amunanu uzipuma uziusa mumtendere. Chair, ndimafuna mogwirizana ndi Deza Mayani ningonjezera nawo funso kunena kuti kupatula nkhope yawo imene imaoneka pa foni ikakhala kuti kuyaka, panali chizindikiro chilichonse choti foni munthu angayidziwe kuti inali yawo kuposera chithunzi cha nkhope yawo? Zikomo chair. Ndikukhulupirira tolo mwina anthu amene amagwira nawo ntchito sikovuta kuti ayizindikire foniyo chifukwa kuti amamona nayo munthuyo ali nayo. Zikomo chair. Funso lawo iniyo foniyo munazindikira bwanji kuti ndi yawo? Ndinayizindikira chifukwa kuti inenso ndimayidziwa. Pocha chani chilichonse ndimadziwa zoti ndi imeneyo, though inali yoti yozima chani koma ndimayidziwa kuti ndi imeneyo. So foni imene inabwera panopa iniyo mukuita kuyizindikira inali foni yayo chifukwa cha pouch? Pocha. China. So Chairman, just to help. Anafotokoza kuti akupita kukaona katundu amene analipo, anapeza kuti foni imene inaliyo panga kaye lebo kuti ndi ya achimanene. Nakumva ndibwino ngati? Ndi momwemo. Ndipo ndi izizi ziliso pomwepa pa chipepachi. Yeah, that's why ndima kandi kachithunzi kuti anayidziwa bwanji, anakhala yo sinakadabwa. Kuma amene apolisi onofuna kandi kachithunzi kuti anadziwa bwanji kuti foni yo ndi achimanene. That's why ndimafunsa funso limene chair. I think mandiyanka kumanena kuti kupatula nkhope yawo ndi anzawo amene anali nawo pafupi panalibe chizindikiro chilichonse choti munthu ngati ine tinakadziwa kuti foni yo ndi yawo. Mukutsimikiza choncho? Ndikutsimikiza ndithu kuti ngati inuyo simucheza nawo simungadziwe kapena mwina simukugwira nawo ntchito simungadziwe kuti munthu ali ndi foni ya mtundu wanji imaoneka bwanji. Koma chifukwa kuti inali ngati family kumene kuchagwira ntchito ndi azinzawo, it was so easy kuti anzawo ena ayione foni yo ndikuyizindikira. Zikomo mbiri. Ndendi mafunaso tayiona foni ija kuti ndikatengera mmene ndaonera ine chair, foni ija ikuoneka kuti ndi yophwanyika kwambiri nakomana ndi impact yayikulu ngati afika popindika ndikhoza kunena kuti impact yake inali yayikulu.
ndimafuna mungotipatsa chithunzithunzi kuti panalinso munatchula ballpen imene munayizindikira kuti munapatsanso ndinu. Cholembera chimenechi mutachipeza chinali chochoka kapena chinali chabwinobwino? Zikomo chair. Cholemberacho chinali chabwinobwino. Koma sindinachitenge ndinangochisiya pompo. Chifukwa kuona zinthu zomene zinalili zimakupatsa chisoni kwambiri. Zikomo chair. Chair, as I wind up, ndimafuna mwina sangathe kuyankha ndi mmene afotokozera muja, koma ndigwiza ndi mwina dedza Kasina, komanso pang'ono ntcheu dzonzi mvayi, pamene anthu akuzomba thondwe afuna akhale ndi chithunzithunzi chonena kuti zovala zimene zinachitidwa ngozi zili mu custody ya ndani, anakupatsani akubanja kapena madokotala anazipanga dispose osaku zomwambiri. Zikomo chair, apopo ndi sindikudziwa kena kalikonse. Zikomo. Pa nkhani ya phone ndi ballpen. Mukuti munatenga phone kama ballpen simunatenge. China kupangisa kuti mutenge ballpen, mutenge phone, koma osatenga phone chinali cha. Mwandifusa fuso labwino. Koma mwina ndilovutirapo kuyankha, komabe ndiyesera kuyankha. Ineyo nditangoona phone kandi ballpen ndiyo kwa ineyo ndinaona ti ilibe ntchito. Ndinangotenga phone chifukwa ine nimene ndi chinthu chimene ndidzikumbukira ngati chimene chinapezeka pamalo angoziwo. Zikomo chair. Sonza di souvenir imene munapasa inoyo pa nthawi imene yoyo. Simunayilabadire koma munangofuna pa phone yo. Pepani ndifuna ndimvesese bwino. Chifukwa munapasa souvenir. Ballpen impite nayo pa ulendo. Nde kale ballpen inazapezeka. Okay. Koma iniyo munakatenga phone. Ndenga kale muna kuti ifoso ndilovuta koma chilipo chimene iniyo munatengera phone. Zikanakhala bwino muna mutatambasula. Ngati zingateke, ngati sizingateke tikoza ulekera pompo. Zikomo chair. Ine chimene nachiona kuti ndicha value kwambiri ndinaona ti ndi phone iyo. Ballpoint of course chifukwa iwaja akamayenda every day. Mwina abwana awo afuna kulemba ndeta mafusa ndipase cholembera. Ndi each time amakhala ali ndi zolembera ziwiri kuti mwina ngati china sicho kulemba bwino ayuze chinacho. The same on this day amene kaendebe ndi chani ndi cholembera. In case mwina kumene apita kwakweneka asaineke nakake. Nde as a caring wife nimene ngati mamuna wanga uja ndimukonzekeretse china chilichonse asakandidandalo kuti koma iwe unandizingwitsa abwana afuna peni sunandipatse ndikanaoneka munthu osalabadira ntchito ya mamuna wanga koma to show kuti ine ndimamudziwa zoyenera kunyamula ballpoint ndinamupatsani. Zikomo chair. Ndamvesesa zamukambe. Sindikutseka lilonge mude then dedza mayani ndiwelano kuzomba City South. Zikomo kwambiri chair. Nakhala kaichete kuti naliso ndifunso pa nkhani ya identification ya phone ndimaganiza la munthu mwangamo kuti mwina ndzafusa search and rescue because ndamene amapeza mafoni nkuyika nkupanga lebo kuti mwina tidzafuse kuti adapanga lebo banja adayipeza pathupi adayipeza pa mtunda then maganiza kuti iyi ndidzafuse a search and rescue phase imene tikubwerayi. Koma abe chifukwa choti pali nkhani ya cholembera ndi phone ndimafuna ndifunse kunena kuti kodi cholemberacho chidaliso mu paketi yomweyo iyoyo imene munali phone imo? Zikomo chair. Ayi. Basi ndi zomwezo chair zikomo. Dedza mayani?
zikomo kwambiri chair. Mayi ndikubwereranso pa nkhani ya tsiku limene munayitanidwa kuti mukapanga identify katundu. Ndimangofuna mutayiuza komiti ino bwinobwino kuti panali patatha masiku angati ngati mungakumbukire kapena mawiki angati, ndipo kodi kumene koko kumbali yanu munachita kupempha kuti ndimafuna ndidziwe za foni ndi katundu wina amene malemu anali naye, ngati alipo amene anapezekapo kapena apolisi anangokuyitanani? Ndiye mafunso anga ali pa magawo awiri. Funso loyamba ndikuti ndidziwe nthawi imene zinatenga kukafika tsiku limene anakuyitanani kapena limene munapita ku polisi. Kodi zimenezi zinachokera mu kupereka madandaulo kapena anangokuyitanani? Ndipo tsiku limene ngati mungakumbukire muganiza panali mabanja angati? Anali mabanja onse makamaka ndingonena kuti mukumbuka mwina panali mabanja angati mmene mungakumbukire inuyo, amene mungakumbukire amene mudali pamenepa pamene mukuti amamasula katundu amene anatoledwa pamalo angozi? Zikomo chair. Zikomo chair. Mabanja amene analipo ngati ndikukumbukira bwino tinalipo mabanja 4. Panali banja la Achimaneni, nali ine ndi mlamu wanga, banja la Akanyemba, banja la Akapeni, komanso Alapkeni. Tinali mabanja 4. Ndi amene tinafika nthawi imeneyo ndikuona koyambirirako. Zikomo chair. Unafusa lina, sorry chair, lina lija mutandikumbutsako. Zikomo. No, I think it's fine. Yeah. Zikomo. Ndazona mnosi. Thank you. Zikomo kwambiri chair. Ineso ndajoina anzanga popereka uthenga opepesa kuchokera kwa anthu akuzomba City South constituency chifukwa chotaya amuna anu achisomo Chimaneni. Pepani kwambiri. Mafunso anga ndi ochepa. Ndimafuna ndichite tachi nkhani ya autopsy. Ndingofuna kuziwa ngati muna uzidwako kuti thupi la amuna anu linapangidwa autopsy kapena silinapangidwe. Ndiyambe ndi limenelo. Zikomo chair. Apopo sindikudziwa chenicheni. Zikomo. Sindikukumbukira kuti ndinawuzidwa kuti apanga kapena sanapange. Ndandinakale unena kuti nyengo inali yovuta. Ndiye mwina mauthenga ena sangakupeze malingana ndi mwina ndi condition imeneyo uli nthawi imeneyo. Zikomo chair. Zikomo kwambiri mayi. Kusonyeza kuti mwina mafunso ena okhuzana ndi autopsy poto munati mukuyimira banja lonse la Chimaneni mukamayankhula. Ndi kuti zina zimene tili nazo m'mabukumu mwina zimenezo zitivuta kuti tifufuze chifukwa pena malemba kuti ayi family iliyonse inapemphedwa kuti wakubanja zaonerere autopsy imeneyi. Komanso kuti mwina munasankha dokotala. Ndi kuti zimenezo mwina sindingathe kufunsa chifukwa choti nkhani imene mukanga simukuiziwa. Chair, kupitirira munanena kuti mukufuna closure, kuti mungofuna muziwe kuti chinachitika ndi chani. Ndiye anthu ena amene anabwera kukhala pa mpando umene mwakhalawo amatiuza kuti anayitanidwapo akuti kumene kunali segerege. Mbuyomo ndikafotokozeredwa zakafukufuku akuti wa BFU. Kodi inu kumene kuso munayitanidwako? Zikomo chair. Inde tinayitanidwaso ngati banja. Zikomo. Ndiye kumene koko report imene anakupasani inuyo mutayimva munali okhutisidwa kapena panalibe mwina mafunso ena awiri atatu amene mati kodi apa zinakhala bwanji apa zinakhala bwanji kuti ifeso ngati komiti yakafukufuku
mwina tilunjike madera amene simunamvesewo. Zikomo chair. Mmene nanenera kale kunena kuti chimene tikufuna ndi closure, kuti mwina mitima yathuyi ikhaleko pansi. Koma tili mbali yomweyo anthu fe timakhulupirira Mulungu. Endi timakhulupirira nena kuti Mulungu amalola nyengo zina zake kuti zichitike. Ndiye as a family imene imakhulupirira Mulungu, zimene ananena kumene kokozo sitinganene kuti kapena ndizabodza kaya ndizoona, chifukwa ti mmene ngoziyo imachitika ife kunalibe sitikudziwa choona chenicheni. Nchifukwa so mwina pali inquiry iyi kuti mwina mwake zina zimene zingatheke kudziwikako tizidziwe. Koma ngati banja titamva report imene ijayo, tinanena kuti ndiye kuti Mulungu analola kuti zichitike, ndipo Mulungu analola kuti zitipeze ifeyo. We have no choice kuti tinganene kuti kapena tingapange conclude pa report imene ijayo. Koma chifukwa cha chikhulupiriro chathu pa Mulungu tinamaliza motero monena kuti ndiye kuti Mulungu analola kuti ngozi yoyamba ngati imeneyo ya ndege ikhale mwina chophunzirirapo. It's sad kuti we are here tikukambirana and one of them ngokhala mwamuna wanga kuti ali involved mu ngozi. It's so sad. How I wish nthawi itabwerera. Koma it's sad kuti we cannot reverse anything. Zikomo chair. Yeah, ndikumvane pepani. Ndiye ndili pomwepo pakuloja apo mwina kumvesesa kwa ine mafuna kuti mukachiziwa choona chimene cha ntimanunga khale pansi kuti choona chatipeza ndi kuti kuloja ija ibwera. Ndifuna napita ku BFU kucha kuti kodi BFU report ija atakulongosolerani mukuona kuti cheni chimene mafuna munachipeza kuti tipite no kuloja kucha. Komano ngati maona kuti closure palibe ndifuna ndimafunsa kuti kodi ndi chani chimene chinapangisa kuti muna closure imene izikhanga tili kutalibe kwambiri kuti ife tikuthandizeni closure imene tilunjike madera amene akukanikisa kuti closure imene ibwere. Ndifuna ndimafunsa funso limene licha ndengati muna mukathe kuyankhaso mukhoza kutero, koma ngati mukuona kuti mwandiyankha ndikhoza kupita funso lina. Zikomo chair, mwina mutha kungopita ku funso lina. Zikomo. Panabwera anthu ena pamene mwakhalapo kuyambira dzulo, ndiye ndikumafunsabe funso limeneli chifukwa ena nanena kuti ifeyo zoti ndi ngozi chabwino tikuzika pa 50%, komanso zoti mwina ngozi yake ikhoza kukhala kuti panachitika zina zache tikuyika so 50%. Inenso ndikufunsaniso kuti kodi mukamakhala zimene zinachitika kuchikangawa iniyo mati ndi ngozi kapena mwina chilipo chinachitika. Yankho lake ndipereka magawo awiri. Gawo loyamba ndilonena kuti tikozana ndi chinthu chosamvetsetseka kwa aliyense chifukwa kuti ndi choyamba kuchitika. Ndiye we cannot run away from the fact kuti aliyense amakhala akudabwa. Koma popeza zinthuzo zinachitikira kwina kokuti sitinali kumene koko, conclusion ikhoza ndivuta kuti ninganene kuti chani. Koma chinthucho nchodabwitsa ndithu ndi chimene chinatilanda okondeka athu. Lero things are not the same because of anthu aja anapita. Moyo wathu unapanga shutdown. Charity amene anthu amamudziwa mbuyo mwendo wa lero ndosiyana. Koma ndikapita ku yankho lachiwiri limene manati lomweli ndili yankha pawiri, ndimanena benda ndakhala ndikunena kuti kwa munthu amene amapemphera ndi kukhulupirira, chifukwa moyo umayenda mu magawo awiri. Mmene panopa komanso spiritual life
ndiye kumbali naye ngati family we have no say kwa Mulungu. Silingamangopanga question Mulungu. We leave it to God. Ndiye tikaendera ma basics awiri amenewo ndichosamvetsetseka. Koma what can we do? We leave it to God. Zikomo che. Chosamvetsetseka mwina ndi chifukwa tili pano ngati komiti kuti amalawi ambiri amene akuchona chosamvetsetseka athe kupeza mayankho. Cheya komalizira mwina azomba thondwe kapena ndi amayani amene aja anafunsa za azinzawo. Ndi ndimafuna nanenso ndibwerere mu azinzawo kuti ukakhala kuntchito umakhala ndi azinzako amene umati awa ndi azinzanga oti ukacha umakhala kucheza nawo. Kunonso ngakhale ku parliament nafenso ndi azinzathu oti tikabwera kuno timati nzanga ndi wakuti. Inu ku office kumeneko kwa vice president munganene kuti azinzawo chisomo chimaneni oti amatha mwina kumacheza nawo kali kulendo kali kuli kuti ali kuti mukhoza kunena kuti anthu ake anali ati. Zikomo che. As a wife sindingadziwe kuti anzawo amene amakhala nawo kuntchito ndi ati. Koma nditengere perspective yonena kuti how ndimamudziwira mamuna wanga amene analili. Analocheza ndi wina aliyense. If you can go back kupita ku office ya VP yakale ija, mungaona kuti chisomo amacheza ndi wina aliyense. Samasankha munthu waakulu, ang'ono, amacheza ndi wina aliyense. Zikomo kwambiri che. Ndithokoza kuti munatipasa nthawi yanu ndipo mwatifotokozera matsatane chilichonse chimene ine mukukumbukira. Sundiziwa ngati muli ndi mawu ena. Zikomo che ndipatsa mwayi ndichese cha mwayi kunena kuti ndapezeka pamaso pano. It's not easy kukhala panopa ndikumayankha. Koma I had no option at last ndimayeneka kuti ndingobwera kuti ndiyankhe. Ndipo timwe amenewo mwandipatsa kuti ndifotokoze mwina mawu anga omaliza. Mawu amene ndili nawo ndoti mwina kumbali ngati ya pension mutithandizire. Ndalama imene tinalandira ndiyochepa. Tikuvomereza kuti anthu aja anali achinyamata, anali achichepere, sanagwire ntchito nthawi yayitali. Inde anali under contributory. Koma panopa ndi pamene ndachimvetsetsa kwambiri contributory kuti kodi imatani malingana ndi mmene zinthu zathu zimene zinatani zinayendera. Chimene chimabwereka kwambiri nchonena kuti chisomo chimanena amene andibweresa panopaya anasiyana ang'ono awiri. Ndiye kuti mmene amatisiya muja anasiya winayo ali 2 years atangokwanitsa umene nditi panopa ali 4 years. Wina uja first born anamusiyani zaka 6 panopa ali ndi 8 years. We have a long way kuti mwana uja afikane poti wakula. Ndiye ngozi inatichotsera munthu amene ndofunikira. Parenting ya munthu mmodzi ndiyovuta. Koma menda nena kuti ulive chilichonse kwa Mulungu. Ndiye kumbali ya pension iyo chonde tifufuzireni katsalako nkochepa. Koma mwina tithandizeni kuti kochepako atitani kodi atipatse. In my case ndikukhabe ku nyumba ya boma. March nalandira phone yonena kuti ndisamuke. Pension imene ndinalandira ndi ndalama yochepa. Sindingayitchule koma ndi ndalama yochepa kwambiri. Imene sinathe kukwanitsa kupanga zinthu zina zimene mwina ndikanakwanitsa kuti ndisunthe. That is why ndili stuck pamodzimodzi chifukwa choti pension yowani inachedwa. We struggled kuti tipange access pension yomwe ndiyochepa sokale.
komanso yotsalayo up to now sitinapatsidwe. Nde chonde tifufuzireni nkochepa koma munatiganizire. Kumbali ya graduate sindichimvetsetsa koma through you tifufuzireni kuti kodi acontribute alefe zimatani tizimvetsetse zabwera pamutu pathu nde tizimvetsetse bwinobwino kuti tikamapanga hearing ija zikhati kudzoti basi nde kuti ndimene zimayeneka kukhalira komabe apapa timakhala kuti siri kumvetsetsa kuti kodi zimatani. Nde mapeto ake timunchoma yankhula zosemphana pamene mwina tikakhala ndi full knowledge amene zinthu zimayendera, we will accept and move on. Mawa amene nganene ndi amenewo. Timathokoza kuti kumbali ngati ya skulu ya ana timathokoza madamu through SKC Foundation. Timathokoza kwambiri kuti amalipirira ana aja. I think moyo wawo pena umakhala kuti oliko pabwino akamapita ka skulu kabwino kamene mwina bambo awo ankawapiritsa ali ndi moyo. Ndipati imodzi ya relief. Koma kuti tinganene kuti paliso china chimene mwina chimachitika apart from kungothandizidwa physio ndi zokhazo. Koma I tell you, life is hard. Anthu aja they were providing. Ine ndikunena kuti anawo ndi ang'ono, ndakutchulira ndi ma ages ndi ang'ono. And ndikupemphera kwa Mulungu lena kuti this time around through this inquiry tipeze closure ija. Chifukwa tikamakhala timati ndi ana ang'ono. Komano ngati metu ukamba papamo akhoza pezeka kuti amamva dzina la bambo awo likutani likutchulidwa and they come back nkumakufunsa mafunso. It's my prayer kuti this time around mwina tipeze closure ija kuti mwina zikamakambidwa chonchi now and then ndeti ana ajaso they struggle kupanga concentrate ku school ngati kamene kali wankulu koyo. Ndeti amabwera ndi zimafunso lola papa inquiry imene kuchitika mama ndifunsa kuti why are they doing this? Why are they mentioning daddy's name? Then you can understand kuti mwana siningamupase the whole story ndi wang'ono. Then it's my prayer nena kuti this time around mwina inquiry hii tithandizeni kuti ndikudziwa kuti ndi chachikulu chidachitikira dziko lonse. Sichingangozizira chifukwa tinchodabwitsa nkoyamba kuchitika. Komabe chipezeka kuti bemwina anawo ambano kukhala ndithu samamva koma papa ndi kuti ndi daily chisomo chimaneni lemo ndi ana njama kuti izi chisomo wa dad is this ndi umakhati anaso chikwapanga ngati ne wankulu ndikubalalika ndeti mwanaso ali ndi mafunso ambiri amene sitingakwanitse kumpatsa. Ndi kumbali ngati ya welfare amene ndaneneramo ndi mmene momwe ndithu cheya zikomo kwambiri tithandizeni pamene tanena kuti tithandizirenipo zikomo kwambiri. Ndathokoza kwambiri mwafotokoza bwino nkhani yanu pokhala mphunzitsi yesesa kuti mutifotokozere bwino tikuthokozereni chifukwa cha nthawi yanu komanso ndondomeko yonse imene munali nayo ndikutha kumvetsetsa chipsinjo chimene muli nacho. Aliyense amene abwera pano afotokozanso za chipsinjo ndikuziwa masalary amene aziphunzitsi malandira komanso kunabweranso nesi kunabweranso wina amene apanga za business gain. Ife tiyesesa kuma recommendations athu ena ndi ena kuti tipange advise boma kuti iunikireso kumbali ya welfare kuti achite mwachangu. Koma zikomo kwambiri fwa chakupezeka kwanu mwalimba mtima. It wasn't easy. Titokozeso apongozano pokuperekezani takhala nanu zatipasa chithunzi china.
kuti zimene mukuyankhula suti mukuyankhula nokha koma zochokeranso ku banja. Nde tikufunirani zabwino, tikuyang'ana chitsogolo. Mwandipasa chilimbikitso fa chikhulupiriro chanu. Munanena kuti makhulupirira Mulungu kwambiri. So tisafoke ayi koma tiyang'ane chitsogolo. Tikatera ndi mathero a zokambirana zathu titha kumasulani kuti mubwerere somo kwambiri. Zikomo kwambiri che ndi nyumba yonse zikomo.